thema wyddonol. Wedi ffindo cerdd wyddonol i'w darllen. Yn sgil cyhoeddi Grand Design Stephen Hawkins, sydd yn honni gallu profi fod dim diw drwy M-theory. Ond hyd bod fi'n gweld, sa'n gwybod os yna ddiw, ond mae'n amhosib profi'n ffordd neu'r llall ar y moment. Drwy'r diwch cyn y creu lle nad oedd dim, a diwch diddymdrau hun ddim yn bod, y gwacter wedi troi'n bopeth mor chwyn a dechrau'r diwrnod cyntaf wedi dod. Pan ddaeth y sêr yn fyw heb ofyn pam, a'r llanw'n brwydro'r trai yn wylo'r lloer. Pan wyddai mab ei fod ymreichiau fam, a rhyferthwy'r nos yn ddim ond gofod oer. O'i fogael cododd dyn ei drwyn, a'i lef yn sibrwd cwestiwn bach a gorodd fôr. Rhoddodd ei hun yng nghanol pethau'r nef gan darfu ar angylion gwyn y côr. I ddweud wrth Duw ei fod yn ddiwaith ac felly nad yw yma nam ein craith.